Miembronan di Parlamento e aña aki tin un mihó idea di e invershonnan den enseñansa. Presupuesto 2016 ta mustra un oumento di mas ku 5 mion florin pa loke ta atenshon pa edifisio, material i otro rekursonan. De echo, di 83 skol, 63 a haña un òf otro tipo di mantenshon òf renovashon. Asina mes e minister di Enseñansa tin un lista di emergensia. Parlamentario pa AVP, Jeffrey Kelly, ta sali di sektor aki i e ta repasá e lista di urgensia ku nos. Presupuesto 2016, miembronan di Parlamento a haya basta informacion for di minister di Enseñansa pa loke ta e sector aki. E parlamentario pa AVP, cu ta monitor e sector aki, ta señala kico ta loke a sobresali den e informacionnan aki. E inversionnan den enseñansa cu ta sigui. Nos por tuma nota cu e presupuesto di enseñansa pa 2016 a subi cu 5.7 miyon florin. Nos por mira cu tin aumento, entre otro, pa loke ta trata gasto di personal, y aki nan mi ta referi na diferente programa pa profesionalisacion di maestro, tambe cu profesional cu ta wordo tuma pa ayudo di maestro. Staten awor sa cu adicional na e aumento di subsidio pa sector di enseñansa, pa entre otro material, tin intencion tambe pa e aspecto di seguridad di edificio escolar. Atraves di pregunta cu nos a haci na minister, nos a como contesta cu ta trahando riba esaki, ta trahando riba e omheining di scholen, tin un comision di veilige scholen cu ta trata diferente aspecto cu tin cu ta regarda seguridad na nos scol. Y tambe nos a tuma nota di aumento pa loke ta trata mantencion di nos scol. Nos a tuma nota cu den ultimo 2 aña a inverti un suma di 23 miyon florin den loke ta trata infrastructura di nos scol, scol cu a conoce of renovacion, of scol cu a conoce un mantencion, o sea cu a pone asfalt riba e speelterrein. Segun e parlamentario, su coleganan mester aplaudi e inversionnan aki. Ademas, basa riba e preguntanan di Staten, e minister a presenta un lista di urgencia pa sector enseñansa. Ta papia aki nan cu na comienso di februari, cu ta luna aki, lo cuminsa cu renovacion di scol primario Prinses Amalia, Gymzaal Scol Primario Prinses Amalia, renovacion di Arcoiris, Colegio San Nicolas, den prome fase di renovacion, y esaki tambe ta di inclui Arubanita y loke tabata Maria Regina School. Loke ta den afrondingsfase ta Biblioteca Nacional San Nicolas, Gymzaal di EPI. Nos a tuma nota tambe cu Colegio San Agustin, si tur cos bay bon y tur cos sigui manera cu ta programa, den luna di maart esaki lo finalisa e trabou y ora ey nos lo por tin un Colegio San Agustin Mavo San Nicolas completamente renoba. Adicionalmente, tin algun proyecto di renovacion escolar cu ainda ta den fase di preparacion. Beatrix School, Rosa College, Colegio Frère Bonifacius y scol pa loke ta trata cu ta skirbi scol met behoefte tot een uitbreiding, ta Colegio San Nicolas, caminda cu lo cuminsa cu fase 2, Scol Practico pa Ofishi Pariba, Universidad di Aruba y nos tin scol cu ta riba lista ainda pa wordo renoba, cu ta Aloysius, Scol Practico pa Ofishi na Santa Cruz, Prins Bernhard School, Juliana School, Pieter Boer Kleuterschool, IPA, EPI, Colegio San Nicolas, cu lo conoce e fase 3 y 4, Graf von Zinzendorf Basisschool y Cayena Kleuterschool. Dus tur esaki nan ta loke ta trata desaroyo nan y inversion cu tin pendiente pa loke ta trata renovacion di nos scol. Pa Noticia di Anochi, Emily Hudson.